Aji March 8 te dunia sob International Women's Day mani thakia nishina Nagaland te bi etu la din mania dikhi pai ase. International Women's Day maiki khan la achievement celebrate kure Hornbill TV pra aji Naga maiki entrepreneur kunba ke kotha kurise. Maiki hua toh tai khan laga hardships kineka khan ase aru Nagaland te business kuria maiki khan kineka uthi ase, etu bi hudise. Ahibi details sabo. First of all, sob maiki khan ke International Women's Day laga greetings di ase. Aru aji International Women's Day itu early 1900 te shuru hua laga ase. March 8 hodai sal International Women's Day celebrate kure aru aji laga din toh maiki khan laga din koi kene mani jai. To International Women's Day te aji bishi special din hua toh India laga Prime Minister nijor hoile bi itu announce kurishe, household te itya cholai thaka gas cylinder khan laga dam bi by 100 rupees namai dibole ase koi kene India la Prime Minister pra bi announce kurishe. Itu nishina Hornbill TV aji yate Naga manu khan business kuria maiki khan ke interview kuribo. Tahan Naga manu laga itu society te business kuri kene uthia toh kineka uthishe. In fact, kunba toh notun budding entrepreneurs ase, tahan ke bi kotha kure aru tahan kineka uthi kene ahi ase. Aru Naga context te maiki ekjon business shuru kuribole toh kiman easy ase na kiman tough ase, itu bi hudibo. Yate ahi kene business kuria maiki khan toh sob bi alag alag saman bika laga ase. Kunba kapra bika ase koile kunba kha laga saman khan bi bika laga bi ase. Mohan yate mohan la sister ekjon ke kotha kuribo, tahan toh ki laga saman khan bi bika ase. What's your name? Inokali Sumi. Apni yate bika khan toh saman ki ki khan bika ase? Meat pickles. Mostly meat pickles ekla ase, aro raja mircha la bi ase. To Nokas Hot Dog na apni, I think you also received a reward in today's program na. Apni Nagaland te as a business woman, 29 years old, itya business kuri ase. Aru Naga society te ina business kurine uthia toh, how is it like as a Naga woman in Naga society? Bhal ase. Still, till now, it's been 3 years that I've started this business. Itya karne toh bhal ase, hoile bi ini moikhan maiki khan karne toh na, aro inia pop-ups khan aro ulaile na aro bhal ase moikhan karne na. Business ineka ekta shuru kuribo koa toh family khan toh kiman supportive thakishe? Tahan toh poila para hi supportive thakishe na, moi cafe bi run kuri thakishe dada lote na. To ini tahan toh ini ki ki hoile bi moi nijor la kam kuri ase, to tahan toh supportive ase. To struggles to kineka khan hobo nishina ase Naga society te ekta business shuru kuribole maiki manu hoi kena? Struggles to financially na, financially mohan stable job na thaki na, ina mohan business start kurile we need some cash na, to etu khan karne olop struggle kure. Apni duijon toh saman bika khan toh ki ki bika ase? MLPs na apni khan la brand la naam toh na, toh ki ki bika ase apni khan yate? Mohan yate anishi laga chutney ase, aro akuni la pickle ase, and then we have sticky rice flour, tapioca, and all these are locally made and locally produced. Apni mohan aji International Women's Day ase, to itu laga context te kobo na, apni la business itu to kineka shuru kurishe? Itu to, I was started this food processing la to 2021 te start kurishe. Mane mohan bi kiba ekta to kuribo lage na. To moi tu ase ke, moi la parents khan tu village te ke na, to bacha time para bosti te etu food khan, local food khan eman bhal para olai, hoile bi poor market linkage nathaka para eman waste hui jai, eneka la bhabana para start kura la ase etu, like, it's a bridge nishina na, etu MLP start kurise. To ekta Naga entrepreneur, Naga business woman hua to apni la business khan kuri kene ja to, have you ever felt a little less because you are a woman? Have you felt less, or have you felt that you are not reaching a certain level because you are a woman? Anything as such? Etia tak tu enia to eku pa nai hoi, because I'm a starting only, initial only, so I still finding difficulty, challenges in my business, but not as a woman. Nagaland ke maiki khan karne ekta bishi safe jaga ase koine India laga sob jaga te hoile Nagaland ke one of the safest state for women ina koi. Would you agree with that? Yes, actually, we are given more privilege also, like as a first generation entrepreneurs. So I feel privileged and I feel honored to be a woman, in fact. Alright. To lastly, itu maiki khan karne aji ki laga message diwole mon jai, being a businesswoman? I don't know, but hard work kuribi, consistency thakibi, aro confidence anibi, nijor laga talent anibi, kam kuribi, itu ase. Thank you, thank you for speaking to us. Mohan itya aro next yate kotha kuri kene jabo. Apni khan to ki bika ase na? Itu saul khan. Apni khan to, apni khan la brand la naam ki ase? Oh, moi to, moi la naam to Thaonyu ase na. Konyak moi to aro Mon pra aha ase. Chemane ase. Apni saman bika khan to ine apni laga naam de ase na, brand la naam to na. Apni to tare pra ahi kena apni kiman sal hoise saman ina bika to? Moi aji first time ase. Aji, he. Itu khan to kun pra banai, apni nijor? Itu sob ami nije banai. Itu, he, he. Kiman sal hoise eneka banai na thaka? 7, 8 years hoise. Itya tak bi apni amma bi ase niki na? Oi, apni amma bi ase, aru business bi kuri ase, to eneka kuri kena ahia to apni la kam itu duita bitor te to kineka kuribole pari ase apni? Etu aman time pa aro aman mon chutia na, khushi pa, aman interest hoa opor te ase etu to na. Din te moi na weaving kuribo, etu khan bonabo aro bar bar dusra time te tohle etu necklace khan bonabo na. Eneka part time loa nishinai kuri ase, upai nai. Apni laga mota hoile bi, apni la bacha khan hoile bi, apni ke support kore na nai itu kam te? Eku nohoi, apni itu kurile bi bhal he ase, ena koina koi na nai? Mota khan to koi, bacha to sutu ekta ase. Mota to eku nai, khushi pai na. Ena hoile bi bishi over nokoribi, ena to koi. To apni aji maiki khan laga din hua nishina, apni maiki khan karne kiba ekta message diwole mon ase na nai, kotha ekta kobo mon ase na nai? Ami to ki kobo, aji la din sai na to khushi pai ami na, aji first bi first time ase, aro ekdom moi to khushi na, hodai to ena thakile bi bhal hole thaka na, ekta ekta ke introduce aro shika nishina na, knowledge bishi pai to na, ena jama hua time te. If we are talking about being the chief general manager of NABARD also, ma'am, how is it like being a woman growing up and getting into this profession and holding such a high post, speaking in the context of Nagaland? What were the difficulties and what were the advantages as well? Well, I face, I mean, the same challenges that anyone, not just a woman, any other officer in the organization would. I mean, like, being a woman doesn't make it, you know, just because I'm a woman doesn't mean that it is more difficult, because at least one thing good about our organization is they select us on merit and on our performance. And if you are able to meet that criteria, then getting to the top is not an issue. So I don't see that as a challenge. I see that more as, you know, an inspiration to learn more, to do more, and be able to give your best shot. Yeah. Not just in the business field as well, but for all working women, do you think our Naga society, especially the men folks, are moving away from the mentality that women belong in the kitchen? Definitely, I do see a change in the way our men, you know, view at women, because women are obviously a huge asset for them. In fact, in many households, it is the women who are earning, you know, making the money to put bread and butter on the table. So obviously, men do realize that women are big assets. And of course, I think that mindset can also happen, the change in the mindset can happen if women themselves groom up their children to, you know, to be more respectful to women, you know. Lastly, ma'am, to all the girls and women who might aspire to become like you and lead people like you and business women and everyone, ma'am, what will be your message today on today's International Women's Day? So, just like I was sharing earlier, I think what you need to do is believe in yourself, believe in what you aspire to be, have confidence that you're going to achieve it, have faith in God, and certainly there's someone up above who will be helping you if you do your own hard work. Yeah. Thank you so much for speaking to us, and again, happy International Women's Day, ma'am. Berem Jewelry, apni khan business to kinika shuru hua laga ase? Oh, moi la naam tu Chuba ase, aro moi la business tu Mokokchung te based ase, and my brand name is Prem Jewelry. Aro moi etu la venture tu start kura tu in the year 2016, and I started this journey due to my health issues because I couldn't go for further studies, and bacha time te ini jewelry khan chutu mutu khan collection bishi khushi pai thakishe to, ini clip khan nishina etu khan first first to banawole start hoishe na. Etu piche te, to my surprise, I got very good response from my friends and family, so I started selling online in Facebook and Instagram page, and right now it's almost 8 years, and I should say that it's going pretty well. Thank you. Yeah. To apni maiki ekta hoi kena Nagaland te business kura to disadvantages to ki hobo aru advantages to ki hobo, if there is any? Goi na moi khan maiki khan to like more intelligent la side te moi khan hi olop lag behind hoi, etu bi ase de, aro ini je kiba out of this town, out of the state jai kena saman khan bi bishi wala lobole olai na, to ini safe zone karne bi mota khan hi jai bishi bhal wala hoi na. Hoile bi I think in this 5, 6 years I have learned that moi khan maiki khan bi ini kuribole pare. It's just that we need to trust in ourselves, consistent, aro moi khan ki kam kuri tate ini ekbar hi kuri kena ekbar chari dibo nohoi kena ini moi khan bi etu para survive kuri lo na, to etu nishina ini consistent kuri kena jai kena kurishe koile to ini I think for women also na. Being a woman yourself na, apni etu business khan kuri kena ahia to challenges khan kina kina face kuri kena ahishe, being a woman? As for the challenges, I'm new. I'm starting new here, so as for now, I don't face that kind of challenges here. To aji International Women's Day laga din te maiki khan karne ki message dibo? I'll just give a message from my side. So, for this product, for this company, for this brand, as I'm also employed here and I'm starting from the beginning itself, so I just want to encourage all the women out here for today that work, for all the works, it does not start from big, but it starts from small. Thank you, thank you for speaking to us. Duijon to ki bika ase? Moi jun to handmade accessories aro etu handmade food products na. Laga brand la naam hoile to Amaras Enterprise. How long have you been working here and how is your business going? 5 years now. Yes, yeah. And then it's going good with time, yeah. Yeah. Apni itu profession, apni entrepreneur hobo koi kena itu profession choose kura to, how was the society's reaction in general, your family? I would say my family was very supportive, but towards the society though, it's like 50-50. Sometimes it's good, sometimes it's bad, the feedbacks na, but till now it's going good, yeah. As a woman, challenges khan face kurishna nai apni business kura to? Yes, I did. Sometimes it's financially also, but then with God's grace, like, everything is good na. Yeah, it's like that, yeah. Precisely, maiki ekta hua karne challenges face kura ena la to nai na? No, no, no. For that, yeah, nothing as such, yeah. And apni ahia din khan te to kineka apni la business khan to expand kuri kene jabole plans ase aro? Oh, yes, hopefully, yeah. Yeah. Lastly, apni ke kotha kura nishina, apni aji laga din karne, maiki khan karne ki message dibole mon ase? I would say never give up, yeah, and then pursue what you love to do. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you for speaking to us. Mohan lastly yate aro, okay. Mohan itya yate jabo. Mohan laga ama khan kunba ase yate. Apni khan to ki laga ase? Apni khan sob yate buhi kena iman khushi ra hashi kena dikhia to aro wapas ahi kena apni khan ke kotha kurile mon jaise. Telongjem Women Self Help Group na. Apni khan to kote pra ahishe to? Mohan to recently, mohan to Middle Point Colony la ase. Dimapur. Biswas ase apni khan sob bi business bi kuri ase aro amma bi ase naki na? To ena hua to ekta amma ekta hua to apni khan business khan kuri kene ja to digdar hoi jai ne nai? Family bi sabo lagi ja, mota bacha khan sabo lagi ja, aro business ena kam khan bi kuri lagi to kineka digdar face kuri jai ne nai apni to? Ami khan group to time time te jama kuribo, aro nijor nijor laga ki pari ase, etu khan kuri kena, aro nijor bi khabo, aro dusra manu logot bi bikiri kuribo. Etu karne etu family tu etu kiba kuri ase, adjustment kuri ase. To apni khan eneka kam khan kuri kene ja to ama ekta hua na maiki ekta hua karne apni khan la kam to digdari hoi jai ena la thake na nai? Itya tak to etu tu nai, kile hoile time to adjust kuri kena na, moikhan bi etu business to group ekta to para tak family bi sabo lage, hoile bi aro etu bi eni time di kena moikhan sob, moikhan 10 members ase, hoile bi eni moikhan sob pra time dibo pare pra etu sob iman tak punjibo parishe. Lastly, apni maiki ekta bi ase, ama bi ekta ase. Ena nishina apni aji Women's Day te message ki diwole mon jai, especially ama khan karne? Ama khan, eni ki kobo, ami khan pra kuribo ena bhabna kurishe koile toh paribo toh etu pra sob ama khan eni ghor te ekla, family ekla sai kena nohoi kena bi bahar te olai kena nijor pra para laga te uthile eni hobo etu koi ase, encourage. Moikhan ke kotha kura karne thanks di ase. Etu thakishe Hornbill TV pra yate ahi kena International Women's Day March 8 te maiki business kura khan ke kotha kurishe. Tahan bi bishi khushi pa, kunba toh itya pra business shuru kuri ase, kunba toh business kuri kena ahi ase. Aro koi dia nishina etu Naga context te hoile toh maiki manu hua karne dukh digdar pai ena la toh nohoi, hoile bi equality bishi dikhia toh dikhe kuishe. Aro aji tahan ena kam khan kuri kene ja toh tahan age din khan te hoile bi tahan la kam khan bi bishi kuri kene jabo koine koi dishe. Etu eklai nohoi, tahan as a woman message dia toh bishi bhag toh nijor laga, nijor ke biswas kuribi aro kam khan kuri kene jaile toh ki ki hoile bi achieve kuribo paribo koi kene kotha kurishe. Etu ase Hornbill TV apni khan ke International Women's Day te aji ground report ania. Ahia din khan te hoile bi eneka special din khan te, special occasion khan te Hornbill TV apni khan ke eneka reports ani thakibo. Moi reporter Kekese Nyoke hua with camera person Joy Watch for Hornbill TV Dimapur.